Kua 37 tau mai anō i te tū whakamutunga a tētahi kapa nō Ngāti Awa ki Te Matatini. Nō reira e manako nui nei a Te Tini o Awa ka whai urunga rātou i tēnei tau nei. Ko te kotahitanga te kaupapa nui ka kawea ake e rātou ki te whatārangi, ka mutu e whai nei te kapa kia whakaora ake anō i te tū ake a Ngāti Awa me ōna taera haka. Ko Te Tini o Awa he kohinga o ngā maramara kōhatu o Pūtauaki, ko ngā uri tonu o ngā hapū o Ngāti Awa whānui. Ko tēnei kapa i te tīmatanga i whakatūria i te tau 2018 i te hiahia o te tokoiti ki te whakatū he kapa anō mō roto o Ngāti Awa, ki te tū ki runga i te papa tūwaewae i tū ki roto o Te Teko i taua wā. Engari kāre i eke, kāre i eke ngā nama te aha atu rānei. Ā, mō taua wā ka whakamoea. Nāwai, nāwai, haere ngā tau, i te tau 2023, ka wānanga mātou ko aku tuahine i a Te Whakapakari rāua ko Marewa, me taku wahine, ākene pea kua tae te wā me whakarewa anō i te tini o awa. Kua roa a Ngāti Awa e whai ana i tētahi āhua tū, ā, engari i roto i a mātou ākene pea he huarahi anō hei kite. Ā, me te mea anō hoki, ko taua, ko taua momo i pū mai ai i te whakaaro kāre anō a Ngāti Awa kia whakakite ki Te Matatini mō te tata, mō te 37 tau. I reira a Te Ekepi, a Ngāti Awa ki Rangitai ki tōna tau whakamutunga ko te 88. I taua, i reira taku whaea lolo mā, ko taua reanga, kare anō a Ngāti Awa kia eke. Nā reira, ko te whakaaro ia ki te whakakaha ake. ki te whakawhanake i te ao haka, i te kapa haka ki roto o Ngāti Awa. I whakatūria te tini o Awa ki te whakawhanake i te kapa haka i roto i a Ngāti Awa. Me pēhea e whakawhanake ki te kore te rangatahi e whai wāhi atu? Ko te pakeke noiho e ārahi ana i a ia anō, pea. Koira, he raru nui tērā. Ē. Pēnei anō te kāpō e ārahi ana i te kāpō. Ki hea? Kare ki te āp, kaua ki te āpōpō. Ē. Ki tētahi wāhi noiho, ka mutu. Ko wai ka kawe atu mai taua wāhi, haere tonu atu? Ko ā tātou rangatahi. I tino māmā mā mātou te hunga rangatahi te tūhono ki te kapa nei nā te ngākau tuwhera otirā nā tā rātou kaha poipoi i a mātou, ā, Me te whakatairanga i te tauira e tika ana hei whai mā mātou. Nā reira āe, māmā rawa atu. Kei te tau ngā piropiro i tēnei wā, ā, kei te tino hihiko, kei te hihiri te ngākau ki te tū tahi, ki te tū ki tā mātou whakataetae tuarua, ā, Āe, te whakatairanga i tō mātou hōtaka. I roto i te whakawātea e kōrero ana mō te kotahitanga. Kua kitea tātou i ngā, i ngā kūrakuraku o te wā, ngā tairo a Kupe me, me kī, ā, i roto i te ao tōrangapū, ka mutu, i roto i te ao Māori. E raru nei tātou. Ki te noho kotahi i runga i te whakaaro kotahi. Ki te eke mātou ki te Matatini, ka huro katoa te ngākau, ā, ka tau katoa ngā piropiro, ā, ka mōhio mātou ko ngā whakapaunga kaha me ngā hekenga werawera, ā, kua ea, ā, ka whakanuia ki te taha o tō mātou whānau otirā, o te hapori. Ki te waimarie tātou. O te tini o awa, ka noho tonu i te whakaiti, i taua, i taua ekenga. Ki te kore, ka noho tonu i te whakaiti. Pai tū, pai hinga, kua ea aku mahi i te kohinga o aku uri. I te tū ki runga i te whatarangi, kua ea, kua tutuki. Ā mātou kaupapa, ā mā, tā mātou noho tahi, kua ea. Ko tāku noiho, he whakakotahi i taku iwi. Ki te waimarie kia eke, oh, ko te painga tonu atu tēnā.